Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kali ini sore, guys, tim Kereongan. Ya, bos, neneng panas, nyekonè. Absen dong, cellem. Sapè nyocol di lao'. Hah? Iyâ, iyâ, beres. Sakonè', guys, tako' lopot, guys. Bos polana, anu, langsung terjun. Terjun. Terjun sendiri. 20. Ta' wis sapèna noro' ghighirân wa. Cè' endi ocolan ngibur bâriyâna.